Kardom nili Samson teron lapen non nili Dakar jab ke Bithung constituency lo home constituency ake hai Bikromanse constituency lo 20 number Bothat Langso LAC president constituency lo lapen non Ladakh ke Womuatar lo lasi Ladakh Womuatar mate APHLC mai ki do ahut BJP tum nang pridun cheng adim lo lake lasi lake mo seda phurki mo cheplang po BJP tum me heno lake moi tum social media long da theklong po lasi non ba ke dasamet dung court edo alasi alangli men lapen alangli ke do thai alangli pen le pachet than pona lapen la sopi ison alam the alangli pen peklang pon po lasi aprang se alangli men lapen alada ke do aboha alangli pen si tum phanam chini po Kardom kado eta nili dak bikin komisiun organizing sekitar presiden lo lapen ke dalam tang isi alam the bang ke thanang tung ke cengsi dak ahola dak official se meeting ibi ki ceng pen yang ki ceng lo dak lo kar belong supi dak si BJP tum official si tam mai nang ceng adin la siput ne si alam ke jong kang tumang la lo tu ke dalam tang MEC kelik padu haumoi tuliram hang alang di pasini ke jong made ke pulsukan tung lo halas kolom la alang litum la sini pan la tu ke dam tang MEC kelik do tarik tok arni ni pan tuliram hang ke cethong nang kep cek bula sabtak alang li bang nang than thap la si non ni bang tu me media long wa sila he athe la alang li pan tarik tok arni ke di achik lo mangke bang la election penat dikson mo sam pin sam July ciklo di July trok hai trok ani alang le phan itum karbiang long asiem ake hai tuliram rong hang lasi alang le phan achi thokeng ke phet lasi inut siem polotang te alang li ke ladak isi karbiang long langnam lo pang te isi council long ka ke hoi lo di chief lo ke di ake hoi pujong si lasona odadur polotang te hola afi ki duna tuma arara tungge koson la ot ke lasi asiam jong se lason polote ala phi du nom da lason fa pagadi lasi la sobang nangli rad phan che thani tha kopia posi karbiang long ton mas council asiam nangli phanang che thok ing kep bi khet lo la bangara tum da chini nei la pen BJP tuma ot ke la hen lo la tum ge democracy made democratic la bangso aron constitution long ke tok tang aron la bang kroi kroi la tum ge bang aron alam che than lo te aron along ka che than along ke kham khedun ki pridun akam aron kar kana party bina laso posi la ilitum non dobom council long akhai tuliram rong hang nangli phan kopia posi nangli thok nang kep het la ra tum phan thanik thala ban chini nei solam ba ahola la ba so ve tuliram hang nili phan ni che thong kang kep ki bang la lo chu dam tang July chiklo tarik draw ju alang June chiklo lo la hala election nang le ko la si so thap si than ponon nili bang ya hola ha abo custom ni le ham an bang ulo par puna call pulo ni phan hai tame hem ta do de tilo amar ni si bangala BJP abo custom ni long bang lo chu amar ni long chordom re lo ni keng chordom re lo masi ang dun bor just pen me BJP nang non thala pulo BJP no thali mane phone nang tham mane chordom re lo tumang la BJP long la pulo BJP lo amar si nang ston thap lo kamala ke lo amala ke chordom he hala BJP abo first tu masi nang phone no mare li bang ni li phan pulo he no sar lai lo pisel si pang tama lo rong ni lo pel ha ala ba am part lang thala ma to putha bela tu li ramong hang ba kalang lo ma ho lo sar ni ke si rong ni lo tang mang lo ma si non phom mang ke pisel ni ke BJP an vote pi thelo ma pisel si vote pi vet pu si sera vet pu ma tu ramong hang ba ma su polo ani chi la nangkang kep ka hemalong man ma hemalong ma lo li ramong hang hemalong ma lo la BJP do thek lo pisel si do vet pu join ni lo la na ko posan se tuliram rong hang nangkang kep lo ni phanang paklang thei ma anu pen tami dimu tuliram hang ha nang le phanang kang kep posan example mana chet lap wang ko dog dog mati ho mop pu chet thok tum lo lo ye mop pu si chiar nang to ki nang di grab philo ku thu pi asor dame do nangli phana kero paper piglo athima power long komasi ke doma la power bang music se deti itum ki duk diat kilom diat akar bi arada phan
mane tek mucot bang bunda mucot bang pelotang te kai kita me kisak haji pangsi kabori di nang lia bangke non langdam lo pelotang te isi nok biason lo inut CM ladak tangka maha ke dolo abang lo mene sita aron long ke nang tangka du sita aliwe lapenang plang fix ta liawe aron karkan lo te halal de kecok ce koman ma la so teng si aron geng sai de la si la son inuda CM jong si la sona ot pelotang te kopula la si nona bangke ilitum ning the pon lo nang CM kali lo komanya BJP workers jong si sang ke ther ke habdu pelotang te ni tum bangka aron pen ce song bola ke lo teng pen la pen itum ke kace thenga ce chok kali aron pen se sab ini tunge aron pen ke sab lo te amoy theng rup bakam lo tunge si itum ning ke bat kono nang non kemang jelang arni tame itum target mande itum kemang bang kelahan lo itum kiduk diat akar bi itum han anglong so tama itum rung ponei la si itum aron alam thansi itum confident bilap di an so se itum kiduk diat mana pitek penedi itum karbi anglong mate itum along ri tame itum cerai kom tek po la si non alang li phan ke interview ke an bang ke lapan sin di an chot po la si nang li phan ke ru pilo hok pet alam ke than la pen ta phan pa chini po dai all the best thank you